Baka doon, kung may kain pa ko doon, tanggalin mo doon sa ano ko. Ang aga niyo dalawa diyan, ha? Marites talaga kayo dalawa. Ang aga mo yata ngayon. Ay, Diyos ko po. Sabagay, wala naman akong dahon na ibang gagawin. Wala. Kamatis, sibuyas lang. May mga dahon ako sinipon kagabi. Kaya pala. Sinamahan ko na ng ano, yung stove utensils. 1,000 na lang. Kasama na yung lagayan ng ano, beauty na tsaka ano. Asa, way? Ano yun, be? Oh. Kano yan? 750 lang. Ano? Di, pag sa'yo, mababa yan. Sisa. Wag. Kapatid ko. Kapatid ko mo. Magkamukha nga, katra. Lalo na yung lalaki. Oo. Sige mo na. Sige. Ay, mahirap naman ito. May papel ako. Hindi. Wala. Sabi niya, sabi ko, dati may marites sa'yo, may papel sa'yo. Dati, nagsabi lang niya, may papel na. Hindi ka lang eh. Sige lang. Basurahan mo siya. Yun. Sige, adto na mga, ay, ito yana, Dubi. Ikadto. Adto yana, usa na kuan, may laman. Yung, ano na yan, tanggalan mo. May langgonisa dyan. Ay, may manok, be. Igawas daw, be. Diri ito. Aden, usa na cooler. Itaan may sulod. Yan ba yun? Ano sana may sulod? May manok dida ha ilarom. May usan tunga dida pa ito. Manok. Igawas na la ito. Manok la, ha? Kasi may barbecue akong tinimpla na nilagay dyan. Sige, usa la ka putos kay, usa ka putos order ko ha ako nagpalengke. Ha? Lagi na kami itong tawa, kasi di mo hirap pagtawanan. Kailangan din mag-smile. Kasi mga dapat talaga mga viewers. Para ma-interview ka. Hoy! Ano, ganon-ganon na lang. Ano ka, video? Oo. Baka sumikat tayo isang araw. Vlogger ka. Oo, vlogger. Ano ulit? Ha? Tingnan mo, resto? Oo, sige lang. Yes ba? Sige, gamitin mo. Pag hindi mo paggamit, wag. Baligyan daw ng pera, 700 ang pera ko. Kaya magkano na lang, 1.8 lang. Okay na yun, di ba? Oo. Okay ba, magbayaran? Para buang ka naman. Ha? Paalam-paalam ka pa diyan. Pero, siyempre. Hindi. Gusto ko ya. Wag. Oh, manok, baboy, kaya dyan lang ginisa, mga bossing kong minamahal. Mga bossing ko dyan na minamahal. Yan, lagyan mo yun. DJ Jansky. Davao Mix DJs. Ang duha ka syudad ug ang 20 ka munisipyo, imbitado ang tanan, bisan pa man og mga dayo. Kaamulan Festival, reunion sa mga tribo, seven tribes ang nagugna aning among lalawigan. Kalipay panaghiusa sa makita sa Kaamulan, Talaan, Higaonon, Bukidnon ug Umayamnon. Matigsalog, Manubo ug ang Tigwahanon, sila ang nagrepresenta sa atong mga kultura. Kinaiyahan, ampingan, maoy lang imong gasa. Baga nga lasang sa mga habog nga kabukiran. Mga awit sa langgam, ang musika sa kalasangan. Halapan nga kapatagan nga puno sa pananom. Bisan wala may dagat diri, nagsuba ang lawom. Bukidnon, ikaw natagan ang among panginahanglan. Pasalamat, pahalipay, amoa kang awitan. Bukidnon. Ikaw ang akong yutang natawhan, ikaw ang akong Pinoyanan. Ipanggagamor na og ginikanan. Hey, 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 hey. Ikaw ang akong puy-anan, sulod sa mga katuigan. Mulangyaw man ikaw, gihapon ang among ulian. Probinsya, Malaybalay, Baungon, Kabanglasan, Damulog, Malipudang, Cagandon, Carlos, Kadingilan, Impasug-ong, Kanilangan, Tibawi ug Kitaotao, Lantapan, Quezon, Libuna, Maramag ug Sumilao, Manolo Fortich, Talakag, Pangantucan, San Fernando, mao na among lugar, lugar sa pito ka tribo, lain-lain patakaran, lain-lain magprinsipyo, magpuyo nga malinawon, mao ang among motibo, wala kay ikabalaka, kay kami mahigalaon, naa ka sa mayo kamot, naa ka sa Bukidnon, dito sa mga prutas, butanon ug lamugnon, naa po'y preskong nga gatas sa baka, kapatutuyon mo adto, tas kauyan, malita ta og ugos, tugnaw pa sa hangin, sa uyab lami igapos, kung gusto pa kang malingaw, naay daghang kasuruyan, kung gusto pa og adventure, amoa kang kuyugan. Bukidnon. Ikaw ang akong yutang natawhan, ikaw ang akong Pinoyanan. Ipanggagamor na og ginikanan. Ay, napahusay. Okay na aga. ko nga hangin mo, huyuhoy, dagan na banal, dili ka magutom, samtang naligo sa bugnaw nga tubig, sa amo kabusingan didto, Tibuan, Bukidnon, nalubong kami, bakasyonan, bukid, manupatan, kamo an tanaman, maisan, katubig, pinyahan, basta kamo tanon, laguton na abot, prutasan, diri sa among lugar, wala kay makayan, bakasyonista ka, dili kay uban, suroy ta ka sa among lalawigan, ang pito ka tribo, imuhang mailhon, Libonhon, kultura, amo ang ginpinayag, ang kalito sa mga katawhan, Diyos ka din sa yutang inahan, sa man mo, dili makalimtan, ako ni Bukidnon, among Pinoyanan. Ikaw ang akong yutang natawhan, ikaw ang akong Pinoyanan. Ipagdagamo na ang ginikanan. Hey, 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 hey. Oh. This is JBL Mobile. DJ Jansky. Ganito, barbecue na eh. Homemade barbecue. Nagpapa-order ako ng palengke, tocino, barbecue. Hindi lang ako minsan mag-display kasi minsan kulang pa. DJ Jansky. Yung mga tira ko na baboy, oo, basta maluto. Timplahan mo na lang, di ba? Kailangan makuha ka, mahusay ka, para maubos. Yes, Lord! Yes, Lord! Bossing sa inyo, manok baboy, longganisa, barbecue. Pakulo ka, Bing? Marshall Marley and Ronnie Marley. DJ Jansky. 100. Manok, baboy longganisa, mga bossing. Welcome to Jake Music Vlog. This is Jake Music Vlog 2023. This is Jake Music Vlog 2023. Vlog 2023. Tablas Beats Club DJs. DJ Boulevard Remix. Tablas Beats Club DJs. DJ Boulevard Remix. Anong baboy kayo dyan? Tablas Beats Club DJs. Yeah, yeah. Yeah. Yeah, yeah. Boss, madaming maleta. Tara na. Pagbukas ng pinto, sabay-sabay ang kargador. At mga trolley, parang pila sa airport. Si boss naka-shades, nakapula na blazer. Tawa lang sa pressure, para lang nag-player. Maleta kaliwa, maleta sa kanan. Iba-ibang kulay, parang festival ng barangay. Kanino to, boss? Tanong ng mga tropa, sagot niya, chill lang. Lahat yan sa akin yan, sobra. Kahit saan tumingin, puro zipper at gulong. Parang ulan ng papel, walang tigil ang daloy. Sabi ng kapitbahay, grabe naman tong taong to. Tahimik si boss, pero bulong niya, swerte ko. Paldo si boss, oo, paldo. Isang boss para kay Lola na matagal nang nag-aantay. Isang boss para kay Kuya, pang-ayos ng buhay. Isang bag para sa barkada na lagi niyang kakampi. At isang bag naka-standby para sa akin 'to. Sige! Hindi lahat pera, may sulat din at larawan. May lumang t-shirt na may pawis ng kahapon. Manok baboy dyan. Sa daan, pawis sa biyahe. Bawat maleta may laman na sikreto, pangarap din. Paldo si boss, oh, paldo si boss. Madami siyang maleta, parang hindi mauubos. Paldo si boss, oh, paldo si boss. Hatak dito, tulak doon, pera parang nag-flow, flow, flow. Paldo si boss, oh, paldo si boss. Kung kwento ng biyaya, siya ang buong episode. Paldo si boss, oh, paldo si boss. Maleta na pakpak, lipad hanggang ibang mundo. Ano pang kwento? Disco ang katawan, reggae ang ugoy, rap ang tinig ng bayan. Sa bawat pagbukas, may kulot at saya. Hindi lang. Hindi. Hindi ko lang tinampot kasi baka may bumalik. Tahong ni Carla. Tahong ni Carla. Tahong ni Carla. Tahong ni Carla. Yeah, yeah, yeah. Tahong ni Carla. Tahong ni Carla. Hating gabi sa kanto, may ilaw sa karinderya, may pila sa gilid, alam na kung anong merienda. May kumakaway na apron, buhok niya naka-ponytail. Boss, isa na naman, sabay kindat, hindi ka fail. Mainit pa sa bandehado, usok umaakyat dahan-dahan. Lahat dito napapadaho, kahit galing pa sa malayong bayan. Tahong ni Carla, maluto. Kumakalam na tiyan, napupuno sa sarap. Oh Lord, tahong ni Carla, malinamnam kainin. Pag natikman mo na, di mo na gustong bitinin. Tahong ni Carla, malutong. Bawat kagat may kilig, parang unang pagmamahal mong sunod-sunod. Tahong ni Carla, masarap kainin, babalik-balikan kahit ubos na ang sweldo mo this weekend. May DJ sa tindahan, speaker nakasabit sa pinto. May sumasayaw na bata, hawak soft drink sa siko. May tito mong mahilig mag-reggae, sabay bigay ng kwento. Dati pansit lang 'to, ngayon buong barangay ang parokya nito. May estudyanteng puyat, galing pa sa project. May nag-overtime na nakabarong, tanggal na ang pagod. May magjowang nag-aaway pero sabay sumuko. Pagkahigop ng sabaw, pareho ng tahimik, walang gulo. Tahong ni Carla, malutong. Kumakalam na tiyan, napupuno sa sarap. Oh Lord, tahong ni Carla, malinamnam kainin. Pag natikman mo na, di mo na gustong bitinin. Tahong ni Carla, malutong. Bawat kagat may kilig, parang unang pagmamahal mong sunod-sunod. Tahong ni Carla, masarap kainin, babalik-balikan kahit ubos na ang sweldo mo this weekend. Kanan, kaliwa, plato umiikot, sabay-sabay sumisigaw ang mesa pag may bagong ihahain na paborito. Boss, pwedeng pa-refill? Tawa si Carla, sagot niya chill. Huwag kayong mag-alala, hangga't kaya, busog kayo dito. Sumabay sa step, disco sa kalsada. May kumikislap na pawis sa noo, pero tuloy pa rin ang saya. Nagmi-moonwalk si kuya, hawak ang ulam sa baso. Reggae ang bagsak, pero rap ang kwento, lahat ng problema pasado. Kasabay ng tunog, kumakanta ang kutsara sa plato. Sabay-sabay ang kagat, parang chorus ng barkada. Sabog ang tawa sa kanto. May nagti-TikTok sa gilid, naka-angle ang kuha sa kariton. Caption nila simple lang: Sa tahong ni Carla, dito ka na mag-umikot. Tahong ni Carla, malutong. Kumakalam na tiyan, napupuno sa sarap. Oh Lord, tahong ni Carla, malinamnam kainin. Pag natikman mo na, Dancing to the beat with DJ Eric May. Magkano bili ng isaw? Ayan, 258. DJ Eric May. Nakalimutan na nito. Three-fourth yan? Wala pa. Ha? Dancing to the beat with DJ Eric May. Fab Mix Club. Fab Mix Club. Ano, nag-aano ba ako dito? Nagpapa- Nagpapaakyat lang ako dito. Hindi ko alam kung nakaulong ba ang bag ko talaga dito or na Ay, God. DJ Chansky. Ano? Game. At least hindi lang tayo puro maganda yung ambag sa buhay. Sabi nila, simple lang ang batas. Pero pag sa kanto, iba ang usapan. Huli agad, walang paalala. Teka lang, teka lang, teka lang. Tanghali sa kalsada, sobrang init. Nagbukas bintana, sando lang saglit. May sumipol, may umihip na plauta. Hoy! Sumunod ka sa akin, sumama. Nasaan ang abiso? Kuya, anong kaso? Bawal ka raw ganyan, baka daw delikado. Pero sa pader, puro faded na poster. Walang kahit isang letra tungkol sa order. Lakad pa kaliwa, kanan, lahat nagmamasid. Mukhang palabas, pero buhay ang kapalit. Bakit ganito, boss? Di ba dapat malinaw? Kaso nakataas na yung ticket. Ayaw ng ilaw. Bawal lumabas nang walang damit. Ito'y patakaran, huwag kang pasaway. Legit, pero walang abiso. Huli agad ang sakit. Nakakairita, parang biro, pero hit. Bawal lumabas nang walang damit. Kung may damit ka, ligtas ka saglit. Pero kung wala kang alam sa batas na yan, salang-sala ka, kahit inosente. Sa kanto may tambay, chismis parang disco. Umiikot ang kwento, umiikot parang piso. Si ganito, si ganyan, nahilang kagabi. Naka-shorts lang daw, kulang pa raw sa damit. Sa jeep may nanay, tanong niya sa pulis, "Paano kung baby diaper lang malinis?" Napakamot ng ulo, sabay iwas tingin. Depende na sa mood, depende sa bilin. Kaya sa plaza, nag-reggae ang reklamo. Pakiayos ang batas, huwag kaming ginagago. Kung may bawal, sige, kaya yan sundin. Pero pakiusap lang, huwag kaming gulatin. Bawal lumabas nang walang damit. Ito'y patakaran, huwag kang pasaway, legit. Pero walang abiso, huli agad ang sakit. Nakakairita, parang biro, pero hit. Bawal lumabas nang walang damit. Kung may damit ka, ligtas ka saglit. Pero kung wala kang alam sa batas na yan, salang-sala ka, kahit inosente lang. Paibig, pabilis, padami ng utos, pero kulang sa paliwanag. Puro takot, puro lutong. Kung malinaw sa papel, eh di payag ang lahat. Pero truck na walang sign, parang bitag sa gubat. Hey! Gusto mo ng respeto? Sige, game ako diyan. Pero respeto rin sa taong walang alam. Ilagay sa barangay hall, sa waiting shed, sa jeep, sa radyo, sa plaza, sa gilid ng kalye strip. Para paglabas ko, buo ang diskarte. Hindi yung biglang may humarang na budget. Kuwelyo't kuwelyo, batas na pa-cool, pero sobrang kulit. Hindi kami kalaban, gusto lang malinaw na sulat. Bawal lumabas nang walang damit. Ito'y patakaran, huwag kang pasaway, legit. Pero walang abiso, huli agad ang sakit. Nakakairita, parang biro, pero hit. Bawal lumabas nang walang damit. Sige, susunod, wag lang pakaliwa, kanan, lahat. Turn up the bass and make them. Turn up the bass and make them all have fun. watching, mga idol. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon for more updates. Thank you. Bye-bye. 160. Ang dami pang Magkano kilo nito, kuya? 1.5 pag-buo. Magkano ba 'to? 234? 234 po. Pag-iwa, be? Oo. Kay Lola. DJ Reggie Remix. Aga mo naman mag-utog. Dancing to the beat with DJ Eric May. Dancing to the beat with DJ Eric May. Bili ka na, mura lang yan. Okay ra mo diha sa pinakalikod? Okay ra mo tanan? Maklaro na din ka kung kalamian, di ba? One, two, three, let's go. One, two, three, let's go! This is the police speaking. This club is closed forever. Ganja 2.0, 2.0. Ganja 2.0, 2.0. Powered by Janjan 2.0. DJ Janjan Isidro Remix. Battle mode activated. Paging Dr. Pete. Emergency, emergency, paging Dr. Pete. Emergency, emergency, paging Dr. Pete. Emergency, emergency, paging Dr. Pete. Janjan 2.0, 2.0. Janjan 2.0, 2.0. Powered by Janjan 2.0. Janjan Isidro Remix. Battle mode activated. Emergency, paging Dr. Pete. Emergency, emergency, paging Dr. Pete. Emergency, emergency, paging Dr. Pete. Emergency, emergency, paging Dr. Pete. Pagranayag, paghataw ng tanan. Sige lang. Sige lang. Sige lang. Panayaw ta tanan, diri sa diskuhan, daghan kayo. Mangadto ta tanan, diri sa diskuhan, kauban ang BBC, magiat ang tanan. Sige lang. Sige lang. Sige lang. Kanya, bossing. Tay, ano na? Magkano kilo nito? 305 na lang bigay ko sa'yo. 310 yan, tay. 310. Malaman yan, tay. Kalahati lang. Sige lang, tay. Sa inyo, madam, ano, 160 lang ang kilo, sariwa. 134 pa lang, bitin pa sa kalahati. Ayan, 156, tay. Ha? 156. Dagdag natin. Dadagdagan natin, bitin pa. Oh. Hindi, tay. Lugi kasi ako, tay. Ay, ito maliit lang. Hindi, malalaki yan, tay. Ayan. Hindi, tay, kasi lugi na ako, tay, kasi per kilo din ang kuha ko niyan doon, tay. Wala man dagdag din doon, tay. Sige lang. Mas plastic niya na maliit. 2 kilo. Okay na to. Dami kang barya. Sige, barya. Yan, barya na lang i-ano mo, ibayad. Manok, baboy po, longganisa. Barbecue pork, barbecue.